Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. How are you today? I'm very well, thank you. Alright, before we start our lesson, let's we pray together. Pray begin. Finish. Okay, class, I will check attendance first ya. Indah. Oke. Fajar. Oke. Dinda. Oke. Dito. Oke. Alright, thank you. Today materials we will about pronoun. Do you know about pronoun? Alright, pronoun is kata ganti. Okay, next definition pronoun. A pronoun is a word that takes the place of a noun in a sentence. Instead of repeating the same noun over and over, we use pronouns to make sentence clearer and less repetitive. Pronoun refers to people, things, place, or ideas that are already known or mentioned. Oke kelas, jadi pronoun adalah kata yang menggantikan kata benda dalam sebuah kalimat. Daripada mengulang kata benda yang sama terus-menerus, kita menggunakan pronoun untuk membuat kalimat menjadi lebih jelas dan tidak berulang-ulang. Pronoun merujuk kepada orang, benda, tempat, atau ide yang sudah diketahui atau telah disebutkan sebelumnya. Okay, next, there are various pronoun. The first, subjective pronoun. The second, objective pronoun. The third, possessive pronoun. Fourth, reflexive pronoun. 5, demonstrative pronoun. 6, relative pronoun. And the 7, indefinite pronoun. Okay, next, here is English pronoun. I show in the table. You can read and writing in your book about English pronoun. Please memorize the use of these pronouns so that you can make sentence correctly. In the table, pronouns show subject pronouns, objective pronouns, possessive adjective, possessive pronoun, and the last reflexive pronoun. Okay student, next I will explain about subjective pronoun. Subjective pronoun is a pronoun that acts as the subject of a sentence. It performs the action of the verb and usually comes before the verb in a sentence. Apa sih subjective pronoun itu? Subjective pronoun itu adalah kata ganti yang berfungsi sebagai subjek dalam sebuah kalimat. Kata ini melakukan tindakan dari kata kerja dan biasanya berada sebelum kata kerja dalam kalimat. Jadi subjective pronoun ini sebagai subjek di dalam kalimat. Nah, di sini apa saja yang termasuk subjective pronoun? Ada I, you, he, she, it, we, they. Oke student, apa aja yang termasuk dalam subjective pronoun? Alright, good job. For example, I like to read books. I sebagai subjek, like sebagai predikat, to read book sebagai objek. Next example, she is my sister. She sebagai subjek, is sebagai predikat, my sister sebagai objek. Okay, student, can you make other sentence, please? You can raise hand, please. Yeah, Dito, you can make other sentence.
Ya, great. She is my teacher. She sebagai subjek, is sebagai predikat, and my teacher sebagai objek. Good job, Dito. Okay, next, objective pronoun. An objective pronoun is a type of pronoun that is used as the project of a verb or a preposition. It is receive the action in the sentence rather than performing it. Jadi, objective pronoun itu adalah jenis kata ganti yang digunakan sebagai objek dari kata kerja atau preposisi. Kata ini menerima tindakan dalam kalimat, bukan melakukan tindakan tersebut. Nah, apa saja sih yang tergolong ke dalam objective pronoun ini? Ya, objective pronoun ini ada me, you, him, her, it, us, and them. Can you repeat again, students? Yeah, great. For example, John called me last night. Next, I saw her at the store. Okay, student, can you follow me, please? John called me last night. Very nice. I saw her at the store. Very good, very nice. John sebagai subjek, called predikat, me objek, last night kata keterangan. Next, I saw her at the store. I subjek, saw predikat, her objek, at the store kata keterangan. Next, possessive pronoun. A possessive pronoun is a pronoun that shows ownership or possessions. It replaces a noun phrase to indicate that something belongs to someone or something. Jadi, possessive pronoun itu adalah kata ganti yang menunjukkan kepemilikan. Kata ini menggantikan frasa kata benda untuk menunjukkan bahwa sesuatu dimiliki oleh seseorang atau sesuatu. Jadi, possessive pronoun ini adalah kata ganti yang menunjukkan kepemilikan. Apa saja yang termasuk ke dalam possessive pronoun? Nah, di sini ada mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. For example, about possessive pronoun, this pen is mine. This pen is subject, is adalah predikat, mine adalah objek. Next, that phone is hers. That phone is subjek, is adalah predikat, hers adalah objek. Next, reflexive pronoun. Reflexive pronoun is pronoun that refers back to the subject of the sentence. It is used when the subject and the object of the sentence are the same person or thing. Penjelasan dari reflexive pronoun ini adalah kata ganti yang merujuk kembali kepada subjek dalam kalimat. Kata ganti ini digunakan ketika subjek dan objek dalam kalimat adalah orang atau benda yang sama. Oke, kelas, can you follow me? List of reflexive pronoun: myself, yourself, himself, herself, itself, ourself, yourself, themselves. Okay, nice. For example, we prepared ourselves for the test. We sebagai subjek, prepare sebagai predikat, ourselves sebagai objek, for the test sebagai kata keterangan. Okay, students, can you make other sentence, please? Ya, Indah. Okay, good.
I make this cake myself. Good job, Indah. Subjeknya adalah I, made adalah predikat, this case adalah objek, and then myself adalah keterangan. Next, demonstrative pronoun. A demonstrative pronoun is a pronoun used to point to specific people or things. It shows whether the object is near or far in distance or time. Jadi, demonstrative pronoun itu adalah digunakan untuk menunjukkan sesuatu, apakah benda itu dekat atau benda itu jauh. Jadi, apa saja sih yang termasuk ke dalam demonstrative pronoun? Ada di sini ada this, that, this, those. Nah, di sini penggunaannya kita bisa lihat this itu digunakan untuk benda yang dekat dengan kita. Sedangkan that atau those digunakan untuk sesuatu yang jauh. Contoh kalimatnya adalah this is my favorite song. Nah, di sini kan karena bendanya dekat atau sesuatunya itu dekat dengan kita, maka memakai this. This is my favorite song. Ya. This subject is predikat, my favorite song is object. Next, anything else? Other sentence? Relative pronoun. A relative pronoun is a pronoun that introduces a relative clause and connects it to a noun or pronoun in the main clauses. It gives more information about the noun. Ya, apa itu? Relative pronoun. Relative pronoun ini digunakan untuk menghubungkan dua klausa dan memberi informasi tambahan tentang noun dan memberikan informasi tentang si kata benda tersebut. Apa saja yang tergolong ke dalam relative pronoun ini? Ada whom, whom, whose, that. Okay, you can follow me please. List of relative pronoun. Who, whom, whose, and that. Can you repeat again, student? Yeah, very nice. Okay, for example about relative pronoun. Ya, contoh dari relative pronoun, kata gantinya itu saya ingin membuat kalimat menggunakan who. Who itu refers to people or subject. You can follow me. For example, the student who won the prize is my friend. Yeah, very nice. Next example, whom refers to people or object. You can follow me. The man whom you meet is a doctor. Yes, very good. Oke, kelas. Next, di sini apakah ada yang bisa membuat contoh kalimat relative pronoun dari kata which? Oke, Fajar. Yeah, very nice. The book which I read was interesting. Oke, thank you, Fajar. Okay, student, the last material about pronoun is indefinite pronoun. An indefinite pronoun is a pronoun that refers to non-specific people, things, or amounts. It does not refer to any particular person or object. Indefinite pronoun ini adalah kata ganti yang tidak merujuk pada orang, benda, atau jumlah yang secara spesifik. Kata ini digunakan ketika subjek atau objek dalam kalimat tidak disebutkan secara jelas atau siapa dan atau berapa.
Nah, jadi apabila di dalam subjeknya itu tidak jelas siapanya atau berapanya, maka kita menggunakan indefinite pronoun. Ya, contoh indefinite pronoun. Apa saja sih contohnya indefinite pronoun itu? Ya, yang pertama itu mengacu pada orang, yaitu someone, somebody, anyone, anybody, no one, nobody, everyone, and then everybody. Next, mengacu pada benda, something, anything, nothing, everything. Dan yang terakhir ada mengacu pada jumlah, apa saja? All, some, few, many, each, neither, either, several. Oke, student, can you repeat again? Yang mengacu pada orang itu apa saja? Oke, great. Sedangkan yang mengacu pada benda? Good job. Yang mengacu pada jumlah apa saja? Alright. Oke, next. I will give for example about indefinite pronoun. 1. Someone is at the door. Nah, artinya ini adalah seseorang ada di depan pintu. Nah, karena tidak jelas seseorang itu siapa, maka menggunakan indefinite pronoun someone. Jadi, someone is at the door. Someone is subject, is predikat, and at the door adalah objek. Next example. Wait. Everybody was happy. Nah, ini artinya adalah semua orang merasa senang. Nah, semua orang itu siapa, berapa banyak? Kan kita tidak mengetahui, makanya kita menggunakan indefinite pronoun everybody. Jadi, artinya itu tadi semua orang merasa senang. Nah, apa aja itu? Everybody adalah subjek, was adalah predikat, and then happy adalah objek. Oke, student, any question about indefinite pronoun? Oke, clear ya, understand? Oke, class, if you have understood the material about pronouns, I would like you to make sentence using pronouns. Once you are finished, please submit them to me. Alright, class. Thank you. Ya, jika kalian sudah mengerti tentang pronouns yang saya jelaskan tadi, kalian nanti bisa membuat kalimat tentang pronoun ya. Setelah selesai nanti bisa dikumpulkan ke saya. Okay, class, I think that enough for today lesson. I will end the session here and I hope the material I shared was understandable. Let's close our lesson with a prayer. Pray on. Finish. Okay, student, thank you for your attention. Good job and good luck for the practice and stay healthy. See you in the next meeting. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.